Greetings, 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 and welcome or welcome back to my channel, where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. First of all, happy 2024. Mi decide fi start off di year wid some prayers fi all a wi. Yes, I am praying for you too. So, we're going through a series, but if you want any other passage from the Jamaican New Testament, just search in the playlist, because there are over 900 readings from the Jamaican New Testament on my channel. And if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul letter to di Ephesian dem, chapter 3, from verse 14 to verse 21. Since mi know all a dis, mi go dung pon mi knee and pray to Father God. A him mek everybody weh deh a heaven and all who deh pon earth. God powerful, and him good and kind cyaan done. So mi pray seh him Spirit wi mek unu strong. Through unu trust inna Christ Jesus, mi pray seh him wi live inna unu heart. Unu tan strong inna God love, just like how tree tan up strong when dem root gone dung deep inna di grung. Sake a dat, mi pray seh unu and di rest a God people wi can understand Christ Jesus love. Him love weh big and broad like di sea, and him love weh so nuff it reach di sky. Mi pray seh unu wi know bout Christ Jesus love, even though nobody cyaan figure out how much him really, really love wi. When unu know bout Christ love, God wi tek control a unu life inna every way, so till unu come in just like him. Thanks and praise to di most powerful God. Him can do nuff, nuff more dan weh wi can think bout, and nuff more dan weh wi can ask him fah, cause a fi him power a work inna wi life. Mek everybody weh belong to Jesus praise God fi ever and ever. Amen. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.